hatete ba imi. Keta preokupa kona-ba imi-nia moris. Saida mak imi atu han, ka hemu, ka hatais. La'ós moris ne'e importante liu duké hahán ka roupa? Ó-nia laran keta susar. Ó-nia laran keta susar. Hateke ba manu-fuik sira iha loro leten, ne'ebé la kuda i la kolleita, i la halibur hahán iha armazén. Maibé, imi-nia Aman iha lalehan tau matan ba sira. La'ós imi importante liu duké manu-fuik sira-ne'e? Imi-nia preokupasaun bele aumenta imi-nia tempu moris ka? Maromak nia oan keta laran susar, tanba Jesus nia kuidadu. Tanbasá imi preokupa kona-ba roupa? Hateke ba oinsá ai-funan sira moris iha ai-laran. Sira la servisu maka'as i la suku. Maibé ha'u hatete ba imi, Salomão ho nia glória hotu mós la hatais roupa furak hanesan ai-funan sira-ne'e. Se Maromak fó hatais ai-funan sira ne'ebé ohin iha i aban soe ba ahi, sá tan imi? Nia sei tau matan liu ba imi. Tanbasá imi-nia fiar la metin nune'e? Keta preokupa i husu ba imi-nia an: Ita atu han saida? Ita atu hemu saida? Ka ita atu hatais saida? Só ema ne'ebé la koñese Maromak mak sempre buka buat sira-ne'e. Imi-nia Aman iha lalehan hatene katak imi presiza buat sira-ne'e hotu. Maibé, buka uluk Maromak nia reinu no moris loos, mak Maromak sei fó ba imi buat sira-ne'e hotu. Keta preokupa kona-ba loron aban, tanba loron aban iha ninia susar rasik. Susar ba loron ida natoon ba loron ida. Maromak nia oan keta laran susar.